Allin ch'isi. Kunan ñawirisunchis palabrata Bibliapi. Hechos 15 t'aqayninpi uj chijllanimanta ñawirisunchis chunka t'aqayninkama. Ukuti Pedrowan Juanwan temploman wicharisqanku yunta pasaj horasta hina chay horaqa karqa Diosmanta mañakuna hora. K'achitu nisqa punkupi uj runa tiyakusarqa chay runataj suchupuni nacekusqa sapa p'unchay payta apamuq kanku temploman yaykuqkunamanta qorinankuta mañarikunanpaq. Chay suchu runaqa Pedrota Juantawan temploman yaykusaqta rikuspa paykunamanta mañakurqa imallatapis qorinankuta. Paykunataq suchuta allin allin allinta qhawarirqanku. Pedrotaq nirqa qhawariwayku nispa. Suchu runaqa paykunata qhawarirqa yuyaspa imaynallatapis haywarinankuta. Pedrori payta nirqa mana kapuwanchu qullqi nitaq quri, imachus kapuwasqanta qusqayki Nazaretmanta Jesucristoq sutinpi. Sayariy puririytaq nispa. Chanta Pedroqa suchu runata sayaricherqa paña makinmanta hap'ispa chay ratupacha runaq chaki moqosnin sinch'iyapurqanku. Suchu runaqa ujllata phinkirispa sayaykurqa puriytataq qallarirqa. Apostoleswan khuskataq temploman yaykurqa. Kusiywan thaskispa phinkikachaspa ima. Diosta hatunchaspa tukuy runas paytaqa rikurqanku purisaqta Diosta hatunchasqanta ima. Repararqanku suchu runapuni pay kasqanta pichus templopi k'achitu nisqa punkupi mañakuspa tiyakuq. Chay chayrayku t'ukusaq qhipakurqanku chay suchu runa puririsqanmanta. Runasqa mana qhawariyatinkuchu sunqunkuwan. Kaytaqa ima sunquwanchis runaqa ma chayta yachakunchu. Pero sunquqa sumaqmantapuni Bibliapi qhawarikun. Sumaqmanta qhawarina kasun ima sunquwanchis uj kawsakun chayta. Mana paykuna suwananku sunquwanchu suwanku, mana ganasninku kanchu paykuna mana allin ruway, mana chayraykuchu paykuna mana allinta ruwanku. Uj pata sunqun kusisqa kanqa chay chay ñanninqa uj hinataq kasan. Uj pata sunqun mana allin chayqa chaypaq sayayninpis uj hina qhawakun. Chayrayku sumaqmantapuni kasan ima sunquyuqchus uj kasqan. Uj kuti ñuqata uj iglesiaman wajyawarqanku, sinchi tutaña karqa. Chantapis ñuqa chay iglesiaman tarde chayarqani. Uchikanta parlariytawan ñuqa winkuyta munarqani, chantapis uj mama chimpamuwarqa, waqaspa pay ñuqata niwarqa: Pastor, ñuqa 23 watata qusaywan tiyani, nispa. Qallariyninpi casarakuyku chaypi mana payqa ujyaqchu. Pero kunan p'unchaypi payqa manchaytapuni ujyan, machasqapuni pay kashan. Ñuqa trabajomanta kutirimuni chayqa, manchaytapuni ñak'arichiwan chay botellas alcoholmanta aqllay, chay uj salapi kashan, uj pasillopi kashan, manchaytapuni ñuqa chaymanta sufririsani. Pastor, manaña ñuqa kay qhariwan tiyay atinichu, ñuqataq payman nirqani: Amaña waqaychu, q'aya paqarin qusaykita apamuy. Q'ayanti pay sut'iyayninpi hamurqa, qusan ma mikhunchu, payqa alcohollata ujyan. Payqa q'ayanti llikch'ariytawan askha botellasta hap'itawan, chaymanta uj vasopi churaykuspa payqa ujyan. Chay paqarinpis pay hamurqa, chaypi alcoholman q'aparisarqa. Ñuqa uchikanta paywan parlarirqani. Qan riqsinkichu Bibliata? Paypis uj tiempota iglesiaman sumaqta riq, imayna palabrataq kayqa kashan, nispa. Ñuqa chaypi Hebreosta mask'arirqani 10 t'aqayninpi. Hebreos 10 t'aqaypi 14 ch'ijllayninta ñawirirqani. Imaraykuchus payqa uj kuti jaywasqallawan Diospaq t'aqasqa kaqkunata chiqan runasta ruwan. Qankuna kayta ñawiriy atinkichischu? Qhawariy atinkichischu? Khuska tukuy ñawirisunchis. Imaraykuchus payqa uj kuti jaywasqallawan Diospaq t'aqasqata kaqkunata chiqan runasta ruwan. Y kaypi pimanta parlasan? Kaypi Jesucristomanta parlasan. Ñuqanchisqa runas huchasapas kanchis. Pero Jesucristo aychanta haywaspa chaywan llimphuchawanchis. Uj kuti haywasllapa cuerponta payqa santificawanchis. Chiqan runasta ruwawanchis, chay chiqan kanayqa wiñaypaq wiñayninpaq ruwawanchis. Ñuqa hinata payman nirqani: Qan riqsinkichu kay Bibliata? Kay niyta munan kay ofrendaqa Jesucristomanta parlasawanchis. Jesucristo qanta santificasunanpaqqa q'epirirqa tukuy huchas ruwasqaykita, chantapis pay cruzpi wañurqa. Chantapis chiqan runata wiñayninpaq wiñaypaq ruwasunkichis. Ñuqa hinata payman nirqani. Chanta waturirqani payta. Qan chiqan runachu kanki? Qan santificasqachu kanki? Mana, ñuqaqa mana santificasqachu kani. Chay runaqa tukuy tiempo sapa kuti machasqalla kashan. Ay, munasqa warmi qullqita quway alcohol rantinaypaq, nispa. Hinata pay mañasarqa warminman. Y warmintaj sapa kuti kutirimuspa llank'ananmanta payqa chay botellasta pallanan karqa, uqharinan karqa, chay sinchi ñak'arichej paytaqa. Kunan jayk'akama jina ñuqa tiyasaj kay botellas alcoholta uqharispa nispa. Pastor mana ñuqa atinichu kay qhariwan tiyayta. Ñuqataj nerqani qosanman. Imatitaj nisan Bibliapi? Imaraykuchus payqa uj kuti jaywasqallawan Diospaj t'aqasqa kajkunata cheqan runasta ruwan. Imaynatataj Jesucristo cruzpi wañun? Chayrayku juchaykeqa llimphuchasqa kasan wiñaypaj. Mana chayqa mana uj kutillapajchu kasan. Mana chayqa qan cheqan runa ruwasqa kanki wiñay wiñayninpaj santificasqa kanki. Jinata ñuqa payman nerqani. Qan santificasqachu kanki? Mana ñuqa santificasqachu kani nispa pay niwarqa. Biblia ima nisantaj? Biblia nisan mana juchayoj kasqayta. Entonces, qampaj nisqayki kay Bibliapi nisan santificasqa kasqaykita chaychu cheqan kasan o qampaj nisqaykichu cheqan kasan? Jesuspaj nisqan cheqan kasan? Sichus Dios nisunki qan mana juchayoj kasqaykita wiñaypaj chay cheqanchu kasan manachu? Pero mana ñuqa santificasqachu kani nispa payqa nisan. Ama qanqa qhawakuychu imatataj Jesucristo nisunki chayta qhawanayki tiyan. Jesucristo juchaykimanta payqa castigota jap'ikunña. Juchasniykiqa llimphuchasqaña kasan wiñaypaj wiñayninpaj. Bibliapi nin cheqan runas ruwawasqanchista wiñaypaj. Pero ñuqa ujyani sapa p'unchay. Chayrayku nin Cristo qanrayku wañusqanta chay ofrendata jaywan wiñaypaj wiñayninpaj qan santificasqa kanaykipaj. Ay, imarayku qan mana entiendewankichu? Qanchu razonniyoj kanki, Bibliachu razonniyoj? Ah, Biblia razonniyoj nispa payqa niwarqa. Ah, Bibliapi nin qan cheqan runa ruwasqa kasqaykita. Pero Biblia jinata nisankapis ñuqa sapa p'unchay ujyasani. Kay Bibliapi nisan cheqan runata ruwasqata wiñaypaj wiñayninpaj. Ñuqa 20 chininita paywan maqanakusarqani. Ah, Bibliapi nin santificasqa kasqayta, entonces santificasqa kani nispa. Ari, Biblian cheqanpuni kasan, t'ukuyniykiqa pantasqa kasan nispa nerqani. Jaja, jaja, ñuqa justificasqachu kani, jaja, mana chayqa hinachu kanman nispa payqa nisan. Hinata pay kutirerqa. Pero mana hinalla karqa, q'ayantin payqa. Q'ayantin jatarikuytawan paqarinninpi payqa heladeranta kicharisqa botella alcohol botellanta uqa jap'ispa ñawpajmanta chayta kichariytawan askha botellas tantaykuytawan payqa ujyaj. Pero chay paqarin manaña ganasnin karqachu ujyananpaj. Ah, imataj, imataj? Ñawpajta ma hinachu karqani? Chay chhika tiempota payqa kallparikusqa alcoholta saqenanpaj. Pero chay ratomantapacha alcoholta payqa saqesqa. Chay ujyay munaynin chinkapusqa. Chanta ñuqa chayta uyarirqani. Ñuqa ujtawan payta wajyarqani. Nerqani, ah, seminario teológicoman yaykuy nispa. Ah, ari yaykusaj nispa payqa nerqa. Chay machasqa runaqa escuela teológicaman yaykurqa. Chaymantapacha manaña ujtawan ujyasqachu, cheqanpuni chari? Ma ujtawan ujyasqachu? Kunan qankuna yachankichischu imatachus pay ruwasan kunanqa? Kunan payqa hatun pastor kasan sumaqmantapuni. Kaypi sumaqmantapuni kasan. Kunan chay fotopi qhawanchis pay comunión uj wawqi masinwan kasan. Tifrarikun sumaqmantapuni. Kunan chay qhari warmi manchay kusisqas tiyanku. Chaypi manchay kusisqa qhawarikunku chiqapuni chari. Chantapis sumaq kusisqas qhawarikunku. Kunan sumaqmantapuni kashan kay pastorqa. Pay hatarikuytawan heladerata kicharitawan botellata hap'iq sut'iyayninmanta pacha payqa ukyaq. Y warmintaq ñuqaman chimpamuwarqa manaña kay qhariwan tiyay atinichu nispa. Pay machaq runa karqa kanpis. Jesucristo castigota hap'ikuña tukuy pecado ruwasqanmanta. Bibliapi ima nisawanchistaq? Ah, chaypi niwanchis santificasqa kasqanta. Santificasqachu qankuna kankichis? Mana santificasqachu kani. Pero Bibliapi nin chiqan runa kasqaykita. Chiqan runachu kanki? Mana chiqanchu kani. Ñuqa machasqa machaq runa kani. Bibliapi nin qan chiqan runa kasqaykita. Qantaq mana chiqanchu kani nisanki. Entonces, Bibliaq nisqanchu chiqan kasan qampaq nisqaykichu? Ah, Biblia kashan chiqanqa. Entonces qan chiqan runa kanki? Chiqapuni chari? Ari, chiqan kasan chayqa. Entonces qanqa santificasqachu kanki? Mana chiqan runachu kani. Pero Bibliapi nisan qan chiqan runa kasqaykita. 30 chinini pasqanmanta pay nirqa ah chiqan runa kani nispa pay ripurqa. Chanta paypata sunqun karqa chiqan runa kasqanmanta. Ñawpaqta payqa chay alcohol botellasta hap'ispa chayta kichariy munarqa paytaq hich'aykuyta munarqa vasopita ukyananpaq. Pero chay paqarin manaña ganasnin karqachu paypata ukyananpaq. Chay p'unchaymantapacha kunankama ma uktawan payqa ukyarqachu. Chantapis kay qhari warmiqa manchay kusisqa kunan tiyakunku. Chay ministeriopi huch'iy iglesiallapi qallarin kanpis. Kay qhari warmi manchay kusisqas tiyanku. Sumaqmantapuni kaypi kasan. A veces t'ukuyninchis ujina kasan kay Bibliaq nisqanmanqa. Uyariwaychis allinta. A ver, makiykichis uqhariychis mana hucha ruwasqa ruwaqkuna ni uj kutillatapis, ni chukllapis kan. Ah, kaypi tukuy saqras tantasqas kasanku. Tukuy huchachakunku chayqa tukuy saqras kanku hinapuni chari. Tukuy ñuqanchis huchasta ruwanchis chaqapuni chari. Chantapis ujnin huchayuq kanqa chayqa hanaq ukhula ruway pachaman rinqanku. Wakin kuti qankuna wakinkuna qankuna orarqankichischu huchasniykichismanta llimphuchasqa kanaykichispaq? Ari. Tukuy t'ukurini hinatacha qankuna orankichis Señorman huchasniykimanta perdón pecadosmanta mañakuspa. Qankuna huchayuqchu kankichis kunanqa? Uyariwaychis allinta. 2013 watapi ñuqa Ghana llaqtaman Africaman rirqani. Chaypi ñuqa chay parlarisarqani chay universitariosman chaypi 2200 maqt'as t'antasqas kasarqanku. Chantapis chay campamento mundialta ruwasarqayku. Chaypi hamurqa huk kaq dama chaypi felicitarqa pay kashan kay huk kaq dama pay palabra felicitacionmanta qurqa. Chiqatapuni kay programa hatun kasan runas hamunku kayman kay palabras de felicitaciones quspa paykuna chaymantaqa hatarikunku porque agendan hunt'asqa kasan. Pero chay huk kaq damaqa mana hatarirqachu chantapis laduypi chukuykurqa. Ñuqa tukurqani kay palabrata compartiyta. Chay tukuy programa tukukusqanmanta tukuy ima tukukusqanmanta chay huk kaq damaqa qhipakurqa tukukunankama. Tukuy ripusarqanku paytaq chayllapipuni kasarqa. Chantapis pay niwarqa. Pastor, presidente mana allinchu kasan saludninmanta huk wata khuskaniyuqtaña chay hampiq runa paytaqa tratasan. Allin yachinanta unquynintaqa sapa p'unchay payqa mana allin kasan. Chantapis pastor qampata niychu chhikan tiempituyki kanman oranaykipaq presidentepaq. Ari hinapuni kanman. Q'ayantin chay huk kaq damawan chay paykunata qhataqkunawan ima paykuna mask'aq hamuwarqanku. Chantapis chay presidente John Atamil sutiyuq chaywan tinkurqani. Payqa sumaq riqsisqa karqa presidente hina mana hayk'aq ni huk cultumanpis faltasqachu domingospi. Paypataqa ñuqaypaq edadniy hina karqa. Payqa 1944pi nacikusqa. Yachankichischu ima niwarqachu ñuqata chay presidente? Mana allinchu kasarqa saludninmanta payqa winkusqa kasarqa sillanpi chantapis pay niwarqa. Pastor hampisawanku unaytaña alliyanaytaqa astawan mana allin kasani. Kunan paqarinpi ñawita kicharini chayqa yachankichu qan imapichu ñuqa t'ukurisqayta? T'ukurirqani hayk'a tiempotataq ñuqa kawsasaq? Chantapis t'ukurirqani achkha kawsasaq chayqa chantapis phisqa p'unchaytachá kawsarisaq manañachá astawanqa nispa. Chay guardaespaldasniy paykuna manaña iglesiaman pusaway munankuchu phiñakunku porque ma atinkuchu chapawayta. Chantapis ñuqa tukuy imata ruwani mana faltanaypaq chay culto domingo reunionesman. Chayrayku sumaq riqsisqa kani allin creyente hina Ghana llaqtapi. Chantapis pastor ñuqapis huchasta ruwani. Pero astawan manchachikuni mana huk llimphu huchamanta chayqa infierno ukhuman rinqa. Ñuqa presidente kanaykama chayani pero mana huchasniymanta pichasqa kay atinichu chantapis infiernoman rinaymanta chayta manchachikuni. Chanta ñuqa presidentata waturirqani. Presidente, qan imaynapi yachanki huchayuq kasqaykita? Ñuqa huchasta ruwani, chay mana chay hucha ruwasqaymanta mana huchayuqchu kayman? Ñuqataq payman nirqani mana hinachu kasan presidente nispa. Ghanapi pitaq sentencian? Juez sentencian mana runa huchayuqchu. Runa runa huchayuq hucha ruwan chayqa mana ninmanchu ñuqa carcelman riq iskay watata nispa. Hinapis kama hucha ruwasqayki qampata presidente. Mana qampaq decidioniykimantachu dependen infiernoman rinayki o mana rinayki. Ghanapi uqa mana sentenciakunchu hucha ruwani nispa carcelman kinsa wata yaykusaq nispa ma hinachu kasan. Kay pachapipis juez kasanpichu sentencia quqqa si kinsa wata phisqa wata mayk'achus kanqachu hinata sentenciata qun hinapuni kasan chiqapuni kasan chayqa. Chantapis presidente sumaqmantapuni kasan qan ñawirinayki tiyan kay sentenciata Dios qusunki chayta chiqapuni chari. Ashkha huchasta ruwanki kanpis juez mana huchayuq nisunki chayqa chay chiqa kasan chiqapuni chari. Entonces pimantataq kasan kayqa hucha ruwaqmantachu juezpaq nisqanchu? Ah, sumaqmantapuni kasan juez imaynatachus nin chay. Chay hucha ruwaqpatachu decisiones astawan allin kasan? Mana hinachu. Juezpaq sentencian chay sumaqmantapas chay kanan tiyan. Qan presidente kanki kanpis. Qan qhawanayki tiyan chay sentenciata qillqasqa kasan chayta. Mana sentencia qan qhawarinki hinachu kanan tiyan, sino chay qillqasqata qhawarinayki tiyan. Kikillanta kasan mana uqa ninmanchu ñuqa huchachakuni mana kinsa watata carcelman yaykusaq mana hinatachu ninku. Qan wakin kuti hayk'apis ñawirirqankichu chay sentenciata Diospaq qillqasqa kasan chayta qampaq? Ah, sentencia ñuqamanta? Kanchu sentencia qillqasqa ñuqamanta? Ari tiyan. Qan qhawarinkichu? Mana qhawarinchu. Chay maypi kasan? Sumaqmantapuni kasan mana qampaq nisqaykichu kasan askha hucha ruwasqaykichu mana hucha ruwasqaykichu. Kaypi sumaqmantapuni kasan juezpaq decisionin. Askha runas t'ukurinku. Ñuqa huchasta ruwani, ñuqa suwakuni, ñuqa pantani, chayrayku ñuqa infierno ukhuman risaq nispa nisanku. Chay presidente Jonathanpis pay llakisqa kasarqa huchamanta chay wañuy ñawpaqinpi. Sumaqmantapuni kaypi kasan. Sumaqmantapuni kasan mana chay hucha ruwasqaychu ñuqa t'ukusqayman hinachu, sino huchayta qhawarispa. Sumaqmantapuni huchayta qhawarispa ima sentenciatachus Dios qun chay qhawari kasan. Runa masis Colombiamanta. Pastor Oxpar chiqatachu parlasan manachu? Chiqan chiqan nisqa kasan kayqa chiqapuni chari? A ver, makiykichis uqhariy saqay runa mana hucha ruwaqkuna makiykichis uqhariy nichu ujllapis kan? Tukuy sajras kankichis. Mana ujllapis kanchu mana hucha ruwajqa. Ah, ujnin ñuqa kay huchata ruwani, imata ruwasaq kunan infiernoman risaq chayqa? Ñuqa pastor kani. Ñuqa askha kutita Bibliata ñawirini. Uj kuti ñawirinapaq Bibliataqa. A veces may ima ruwanichu Bibliallata ñawirisani. Suqta p'unchaypi tukuy Bibliata ñawiriy atini. Chantapis suqta p'unchaypi ruwani mana ima ruwaspa Bibliallata ñawirini. Uj kuti ñawirini, iskay kutita, chunka kutita, iskay chunka kutita. Bibliata ñawirispa imapis mayqinpis kachun t'ukuyniy. Sumaqmantapuni kaypi kasan imatachus Dios ñuqanchismanta nin. Imaynata qankuna t'ukurinkichis kay predica pastor parpata chiqanchu manachu? Makiykichista uqhariychis mana allin kas mana allin kaspa nispa. A ver pitaq makin uqharin? Qankuna t'ukurinkichishchu chiqan kasqayta? Chiqanpi kasqayta makiykichis uqhariychis? Pitaq mana makin uqharinchu? Kunan makiykichista apaqaychis. Ñuqa t'ukuyniypi ma creenichu. Ñuqa Bibliapi creeni. Qankuna yachankichischu ima tarisqayta? Ñuqa askha huchasta ruwani. Disculpawaychis. Ñuqa paqarikuni 1950 watapi. Y 1945 watapi. Chay pacha guerrapi kasarqayku japoneswan. Japones tukuy imata qhichuwarqayku. Y qhipan watapitaq nacikusqaymanta 15 agosto killapi libres karqayku japonesmanta. 1950 watapi hatun maqanaku karqa Corea patamanta Corea urawan. 1951 watapi mamay wañupurqa. Q'ayantin sut'imanta bañuman rirqa, chanta pay wisay nanawan nirqa. Chay pacha llaqtaykupi mana hospital karqachu. Pay unqusqa kasarqa, winkusqa kasarqa 15 p'unchayta chanta pay wañupurqa. Pay wañusqanmanta ukillanmanta kuraq wawqiy servicio militar ruwaq rirqa. Tatay kuraqña karqa. Hinapis pay voluntario hina rirqa guerrata yanapananpaq. Uj ratullapi 15 kaq kuraqkunas chinkarirqanku wasimanta mamay, kuraq wawqiy y kuraq wawqiy. Chaypi qhipakurqa panay 15 watayuq, sullk'an karqa 13 watayuq, ñuqataq 8 watayuq, sullk'itaytaq karqa 4 watayuq. Ñuqayku manchaytapuni llarqhaypi kasarqayku. Huch'uy kasaspa chay hina llarqhaypi kasaspa manchay tullitu karqani, makisniy chakisniy wisallay hatun karqa. Hinapi manchay llakiypi wiñarqani. Imatapis hap'aq kani mikhunapaq. 15 watayuq kasaspa ñuqa suwayta qallarirqani. Qankuna yachankichischu ima ruwasqayta? Trigo poqorisaqtin pakaymanta runa masniywan yaykuq kayku, chayman t'iraq kayku espigasta. Chantapis pechoyku ukhuman pakaykuq kayku. Monte ukhuman yaykoj kayku, chaypi jank'arpayaj kayku ninapi, chaymanta qhaqorpayaj kayku phukurpaytawan, phukurpaytawan qarasnin ripoj, jinata chay granota mikhoj kayku, sinchi misk'itapuni mikhoj kayku, chanta manzana suwaj kani, kaki suwaj kani. Ñuqa ashkha juchasta ruwarqani. Chantapis ñuqa yacharqani wañusaj chayqa infiernoman rinayta. Ñuqa yacharqani sumaqmantapuni wañusaj chayqa infierno ukhuman rinayta. Pero Bibliata ñawirispa uj chunka, iskay chunka, kinsa chunka kutita ñawirispa, ñuqa aterqani tarita imatachus juchaymanta Bibliapi niwasqanta. Dios juchaymanta parlan chayqa qankuna juchaykichismantapis parlan. Kaypi sumaqmantapuni kasan. Chay presidente Jonathan Nils juchasta ruwarqa. Mana kanchu uj runallapis mana jucha ruwajqa. Hina pay kasarqa, kawsanqa chayqa pisqa p'unchayllata kawsananta qhawarikusarqa. Kay presidenteqa manchaytapuni manchachikorqa, wañusaj chayqa infierno ukhuman risaj nispa nisarqa. Presidente kani kanpis, pero hina presidente kaspapis ñuqa juchasta ruwani. Paytaj niwarqa manchachikuni nispa. Ñuqataq nirqani, hatun presidente, imaynataq qan yachanki juchayuq kasqaykita? Ah, ñuqa juchasta ruwani, chay jucharaykunichu juchayuq kayman? Ñuqataq nirqani, mana hinachu kasan nispa. Payqa mancharisqa kasarqa. Ñuqa juchasta ruwani, chayrayku manachu juchayuq kani? Ñuqa payman waturqani, hatun runa. Kay suyu Ghana sutiyuq. Si uj juchata ruwan, ujchu sentencianta qukun? Ñuqa juchata ruwani, y ujllataqchu juchata juchachakun kinsa watata carcelman risaj nispa? Mana hinachu kasan, pitaq kay decisionta qun? Pitaq tukun? Juez kayta decidin. Pi? Juez. Juez ninan tiyan. Chayrayku juezninchisqa Dios kasan. Sumaqmantapuni kasan, niqa ah, ñuqa suwani, adulterio ruwani, chantapis juchasta ruwani, mana hinachu kasan. Sumaqmantapuni kasan, ñuqanchis qhawarinanchis tiyan, Dios imaynatachus sentenciata quwanchis qankunata qankunaman. Chayqapuni chayri mana hinachu? Imayna? Ah, qankuna yachankichischu Dios ima sentenciatachus qusunkichis? Yachankichis chay makiykichis uqhariychis? Uqa mana allin yachanchu chayrayku juchayuq kasqanta nisan. Ñuqataq nirqani, presidente hatun runa, ñuqa qhawarichisqayki Dios imaynatachus qillqanqanmanta chay sentencia qhawarichisqayki nirqani. Qan excelencia juchasta ruwanki. Pero qanpata sentenciayki kashan, chay maypi kasan? Ah, hatun runa, chayqa Bibliapi qillqasqa kasan. Qan qhawarimunankichu chayta? Ari, nispa payqa niwarqa. Tukuynejpi kasan Bibliapi chayqa. Pero ujnej kaj ñuqa qhawarichirqani Romanos 15 t'aqayninpi 23 chijllayninta qhawarichirqani. Chaypi nin tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Kaypi nin Diospa gloriamanta choqasqachu kanqanku, choqasqañachu kanku. Kaypi tukuku, kaypichu tukukun o kanraqchu astawan? Kaypi nisan paykuna Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu nin kaypiqa. Kaypi nin tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Mana kaypi tukukunchu. Kaypi nin tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Kaypi nin t'akasqa kasqankuta Diospaq glorianmanta, kaypi huk comita tiyan. Amén. Cheqapuni chari. Chere kaypi tukukunchu kanraqchu qhataqnin? Cheqatapuni ñuqanchis huchata ruwanchis. Cheqapuni kasan ñuqanchis t'aqasqas Diospa gloriamanta kasanchis. Pero mana chaypi tukukunchu. Qankuna mana kayta yacharqankichischu cheqapuni chari? Niraj uyarisaspa kay predica pastor suparpata qankuna nerqankichis huchayuq kayku nispa hinachu manachu? Chayrayku qhawarinanchis tiyan imataq qhataqnin kasan. Amén. Kuraqmanta runasqa kay niqllata ñawirinku. Ah, tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Ah, chay kayrayku ñuqa infierno ukhuman risaq nispa. Tukuy kaypi huchachakunku. Mana hukllapis kanchu mana hucha ruwaqqa. Y nillantaq paykuna t'akasqa kasanku Diospaq glorianmanta nispa. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykuna Diospaq hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Chaypichu tukukun? Kaypichu tukukunman chayqa ni pi yaykuyta atinmanchu hanaq pachamanqa. Chaypi tukukunman tukuy ima. Chayrayku ñuqanchis ñawirinanchis cheqatapuni Bibliataqa. Ñuqanchis huchachakunchis tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninta k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Chaypichu tukukun? Mana kaypichu tukukun. Ah, chanta qhawarinanchis tiyan imanatachus tukukusqanta cheqapuni chari. O qhawarinayan tiyan imaynapis tukukun kayta. Kaypi nin. Kaypi nin tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Mana kaypichu tukukun. Ah, 24 chuyllaninta qhawarisunchis. Kaypi nin, hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta huchanmanta kacharichisqa kasqanrayku. Kay palabra imaniyta munan? Tukuy runas kay pachamanta. Kaypi t'unasqa kananchis karqa. Jesucristo cruzpi hap'in ñuqanchisrayku cruzpi. Mana ni uj t'una juchallatapis saqenchu, payqa wañuyniwan tukuy juchasninchikmanta llimphuchawanchis. Kay 23 chijllayninpi nin, tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninta, k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Pero kay sumajmantapuni kashan kay 24 chijllayninpi kaypi ima nishantaj? Jina kay palabra kashan Bibliamanta. Askha runas mana sumajmantachu rejsinku kay Bibliata, paykuna juchasninkumanta perdonta mañakusanku. Cheqatapuni ñuqanchis juchata ruwanchis. Chantapis Dios tukuy juchasninchistaqa Jesús pataman q'epiriykuchin. Chay jucha tukuy juchas Jesusman yaykun. Chayrayku mana ñuqanchis juchayuqchu kanchis, sinoqa Cristo juchayuq rikhurin, tukuy juchas payman yaykun. Pay cruzpi wañuspa, pay hap'in tukuy castigota juchasninchisrayku. Qankuna yachankichischu imatachus Jesucristo nin cruzpi? Tukusqaña nispa. Amén. Amén. Chayrayku Jesuspa qhawayninrayku imayna qhelqasqa kashan? Ñuqanchis juchasta ruwanchis. Pero kay juchas Jesucristoman yaykun. Pay cruzpi wañuspa tukuy castigota juchasninchisrayku pay hap'in. Tukuy juchasninchis mayllasqaña llimphuchasqaña kasun. Chayrayku ñuqanchis justificasqa kanchis. Amén. Amén. Pero kunan p'unchay ashkha runas ujnejllata Bibliapi qhawarisanku. Ama suwankichu, ma llullakunkichu, ama adulterankichu, mana wañuchinkichu, ama juchasta ruwankichu. Tukuy nisanku ama juchasta ruwananchischu tiyan nispa. Pero mayqentaq kasan kay sentencia Diospa qosqan? Romanos 15 t'aqaypi 24 23 chijllayninpi tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Chantapis nillantaq jinaqa Diospa qhasilla Jesucristo ñuqanchirayku wañun. Chayrayku mayqentaq sentencia Diospaq qosqan kashan ñuqanchispaq? Justificasqachu kanchis manachu? Ah, kaypini ñuqanchis justificasqa kasqanchista. Chayrayku qankuna imapipis pantankichis chayqa, t'ukuyniykichis qankunapata mana sumaqmantachu kasan. Ima juchastapis ruwankichis chayqa, ashkha juchasta ruwankichis kanpis chayqa, si juez ninqa inocente kasqaykichista, entonces inocente kankichis. Amén. Uj ashkha juchasta ruwan kanpis chayqa, Dios kasan juezninchis. Y Dios ima niwanchistaq ñuqanchista? Dios niwanchis ñuqanchista justos kasqanchista. Amén. Romanos 23 chijllayninpi tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. 24 chijllayninpi nin, jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku Runasqa imaynataj kaypi Cristo wañu ñoqanchisrayku? Ñoqanchis Jesucristo gracianrayku qhasillamanta k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Amén. Kayta creenanchis tiyan. Amén. Pero kunan p'unchay ashkha runas Cristopi Jesuspi creeyku nisanku, pero chantapis juchayuq kayku nisanku. Chayrayku chay presidente runapis chay rato mana yacharqachu imaynatachus kusiyninta qhawarichiyta. Ah, chanta pay nirqa sayk'usqa kani nispa. Ñuqayku kutirerqayku. Tawa phaninpi chay ukaqdama waqyawarqa. Chay presidenteqa hanaq pachaman yaykunanpaq payta Señor waqyamun kunanpuni nispa. Imatataq creerqa chay presidenteqa? Pay t'ukuyninpichu creerqa huchayuq kasqanta? Mana. Payqa creerqa Diospaq palabranpi pay cheqan runa kasqanta. Chayrayku uj qhawarin Bibliata sumaqta qhawarin chayqa. Ari, qankuna askha tukuy ima ruwanaykichis tiyan, pero ñuqa pastor kani chayrayku sumaq ñawirini palabrata. Pero Bibliapi tiyan tukuynejpi kayta nisan. Kunan ñawirisunchis uj Corintiosta suqta t'aqayninpi, chunka chijllayninpi. Chunkamanta pacha qhawarisunchis, ima nisan kaypi? Tukuy ñawirisunchis. Hinallataq suwapis, mich'aspis, machaqkunapis, maldecejkunapis, ch'awkiyaqkunapis manapuni Diospaq reinontaqa herenciata hina hap'inqankuchu. Kaypi qillqasqa kasan sut'itapuni. Ni suwapis, mich'aspis, machaqkunapis, maldecejkunapis, ch'awkiyaqkunapis manapuni Diospaq reinonta herenciata hina hap'inqankuchu. Pero Bibliapiqa mana chunka chijlayninkamallachu ñawirinanku tiyan. Qhipanpi imaynataq qillqasqa kasan chunka hukniyuqpi kay sumaqmantapuni kasan. Ajina karqankichaq qankunamanta wakin, ari ñuqanchis huchas ruwarqanchis, chantapis kunanri llimphuchasqaña kankichej huchamanta t'aqasqaña cheqan runapaqña qhawasqataq Señor Jesuspaq sutinrayku Diosninchejpaq Espiritunneqta ima. Dios niwanchis ñuqanchista ari qan huchasta ruwankichis, suwanki, llullakunki, adulteriota ima ruwanki. Uqa mana hanaq pachaman yaykunanpaq hinachu qhawasqa kasan. Pero kay chunka chijllayninpi nisawanchis. Hinata nisan chay chunka chijllayninpi, pero chunka hukniyuq chijllayninpi niwanchis, ajina karqankichej qankunamanta wakin, kaypi niwanchis, kunari llimphuchasqaña kankichej, huchamanta t'aqasqaña, cheqan runapaq qhawasqatañataq Señor Jesuspaq sutinrayku, Diosninchiknejta, Espiritunejta ima. Dios qankunata qhawarispa, qankuna huchas ruwarqankichis. Pero Jesucristo llawarninnejta qankuna llimphuchasqaña kankichis, chayrayku santificasqaña kankichis. Chantapis justificasqaña cheqan runapajña ruwasqa kankichis. Kay palabrapi creeyqa kashan Diospi creey. Kay palabraqa kashan Diospaj palabran. Ñuqa huch'imanpacha iglesiaman riq kani. Y pastorniyku niwaq kayku uj huchata ruwan chayqa nina lawray ukhuman rinqa nispa. Ñuqa espigasta suwarqani pakaymanta, llullakurqani. Chantapis ñuqa manchayta kharkatej kani manchaymanta tukuy chaypi t'ukurispa. Imaynata kay huchamanta llimphuchasqa kasaj, imaynata llimphuchasaq kay huchasniyta nispa, ma yacharqanichu, ni pipis yachachiwanchu. Chantapis ñuqa askha kutita ñawirini Bibliata, uj kuti, iskay kuti, kinsa kuti, chunka kuti, iskay chunka kutita, kinsa chunka kutita, pachaj kutita, iskay pachaj kutita. Pero Bibliapiqa niwanchis ñuqanchis hucha ruwasqanchista. Chantapis Dios niwanchis llimphuchasqaña kasqanchista. Pero uj hucha ruwanchayqa huchayuq imaynataq justificasqa kanman? A Cristo cruzpi wañun. Pay tukuy castigota hap'ikurqa ñuqanchisrayku, ñuqanchis hap'inanchis karqa, pero pay hap'in. Ni chayrayku ni uchikan t'una huchallapis qhipakunchu. Chayrayku qankuna justificasqa kankichis. Chayrayku qankuna llimphuchasqa kankichis. Kay runa machaq runaqa payqa tukuy imata ruwarqa alcoholta saqinanpaq, pero ma atirqachu. Warmintaq nirqa manaña kawsayta atinichu qhari hina qhariwanqa. Pay qharichu animalchu? Ñuqa rirqani iglesiaman. Maymanchus pay rin chayman payqa niwarqa manaña tiyay atinichu kay qhariwan nispa. 23 wataña casarasqan kasqa. Uj tiempata pay chay runaqa iglesiaman riq. Allinta tiyasarqa, pero 2-3 wata pasqanmanta payqa tomayta qallarirqa. 20 watataña payqa ujyan, manaña ñuqa paywan tiyay atinichu, ñuqataq payman nirqani. Amaña waqaychu, q'aya paqarin qusaykita apamuy. Qusantaq q'ayantin sut'iniypi hamurqa qusanwan. Chay ñawpaqaypi chukuykurqanku. Ari, ñuqa yachani. Qankuna yachankichikchu imaraykuchus uj alcoholta mas saqey atinchu? Dios yanapasunqachis chayqa rato saqerpawaqchis. Uj machasqata saqey chay uj alcoholta ninki chayqa mas saqey atinqachu. Pero Jesucristo chay runaj huchanta q'ipiykurikuña. Entonces chay runapi manaña hucha kanchu, Jesucristo q'alataña apakapun. Tukuy huchataña, tukuy hucha ruwasqanta, uhyasqanta apakapun Jesucristo. Paypi manaña qhipakunchu nima pecadopis. Pay llimphuchasqaña wiñaypaq wiñayninpaq kasan, mana uj t'una huchallapis qhipakunchu. Pay imaynata t'ukurirqa huchayuq kasqanta? Hebreos 10 t'aqayninpi 14 chijllayninta qhawarisunchis, chaypi nin imaraykuchus payqa uj kuti haywasqallawan Diospaq t'aqasqa kaqkunata chiqan runasta ruwan. Jesucristo cruzpi wañuspa mana ujllatachu apan, sino tukuy huchasta apakapun. Ah, manaña ñuqa pecaduyuqchu kani, ñuqa justificasqaña kani nispa nirqa. Ñuqa paywan parlarispa, chiqa runachu kanki? Mana ñuqa huchayuq kani nispa payqa nirqa. Pero Diospa palabran ima nisantaq Bibliapi? Ah, palabra nin mana huchayuqña kasqayta. Entonces hina kasan. Entonces mayqen chiqan kasan Bibliapi kasqanchu qampaq nisqaykichu mayqentaq chiqan kasan? T'ukuyninchischu chiqan kasan o Diospaq palabranchu? Ari, Diospaq palabran, Diospaq palabran Bibliapi kasan chayrayku chay chiqan kaq kasan. Qan huchayuq kani ninki kanpis chayqa. Pero Dios nisunki justo kasqaykita entonces chiqan runa kanki chayrayku. Askha huchata ruwanki kanpis imapis kachun. Si juez nin mana huchayuq chayqa mana huchayuq kanki. Amén. Ari ñuqanchis qhawarikunchis aychantischa chayqa huchayuq qhawakunchis. Pero ñuqanchis Cristota qhawarinchis pay tukuy huchasninchista llimphuchan. Huchayuq kanchis o llimphuñachu kanchis? Ari llimphuña kanchis. Hina kasan. Tukunapaq qhawarisunchis Hebreos chunka t'aqayninpi. Imanintaq chunka chikchayninpi? Chay munayninman hina ñuqanchik huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaq huk kutillata haywasqa kasqanrayku. Sumaqmantapuni kaypi kasan. Ñawpa testamentopi chaypi haywaq kanku ofrendata expiación hucharayku. Pero chay ofrenda paykuna haywaq kanku chayqa kay hallp'api karqa. Uhinapuni kasan kay hallp'amanta hanaq pachamanqa. Kay hallp'apiqa hanaq kay tiempopi kasanchis chaypi tiyan. Kay hallp'api kashan ñawpaq kunan y ñawpaqman. Pero hanaq pachapiqa mana kay tiempomantachu kashan chaypi kashan wiñaypaq wiñaynin. Mana kanchu chaypiqa ñawpaq ni kallantaqchu ñawpaqman. Chaypiqa kunanlla kasan. Chayrayku tukuy ima hanaq pachapi wiñayninpaq kasan, wiñaypaq wiñayninpaq. Jesucristo llawarninta t'akaspa mana payqa kay hallp'apichu t'akarqa. Mana chayqa payqa hanaq pacha altarpi t'akarqa. Hinamanta llimphuchasqa llimphu kasan huchasninchis wiñaypaq wiñayninpaq. Ñuqanchis qhawarinchis Hebreo hisq'un t'aqayninpi chunka hukniyuq chikchayninta. Chanta Cristoqa hamurqa kaypi kay aswan allin imasta kuraq kaq sacerdote kananpaq maypichus pay ruwananta hunt'arqa chay toldoqa aswan sumaq chay toldoqa mana runaq ruwasqanchu chaynita munan mana kay pachamantachu kasqanta. Chay hanaq pachapi altarqa mana runaq makinwan ruwasqachu kasan, sinoqa hanaq pachapi ruwasqa. Mana kay pachamantachu. Chaynita munan hanaq pachamanta kasqa. Chunka iskayniyuq t'aqayninpi, chikchayninpi nillantaq, manallataq chivospaq nitaq torillospaq llawarnin aparisqachu yaykurqa. Mana chayqa pay kikinpaq llawarninwan aswan santu chiqanman huk kutillata yaykurqa. Chay llawarninwantaq wiñaypaq huchaq atiyninmanta kacharichiwanchis. Wiñaypaq wiñayninpaq. Wiñaypaq kashan kay redencionqa. Jesucristo llawarninta t'akarqa altarpi hanaq pachapi. Chaypi pay tarirqa wiñaypaq wiñayninpaq redencionta. Wiñaypaq llimphuchasqa kasan huchasninchis. Imanisantaq chunka iskayniyuq chikchayninpi. Manallataq chivospaq nitaq torillospaq llawarnin aparisqachu yaykurqa. Mana chayqa pay kikinpaq llawarninwan aswan santu chiqanman huk kutillata yaykurqa. Chay llawarninwantaq wiñaypaq huchaq atiyninmanta kacharichiwanchik. Chay hanaq pacha altarqa wiñaypaq kasan wiñayninpaq. Chayrayku llimphuchawanchis pichawanchis huchasninchismanta wiñaypaq wiñayninpaq. Amén. Cheqatapuni. Imaynatapis t'ukurunkichis kunankama? Qankuna creenaykichis tiyan kay palabrapi Bibliapi qhesqasqa kasan kunan p'unchay uyarankichis chaypi. Tukuy ñuqanchis huchasta ruwanchis. Ñuqanchis chay hucharayku infierno ukhuman yaykunanchis karqa. Pero Dios chhikata munakuwanchis, chanta churinta kachamun. Y Jesucristo tukuy huchasninchista q'apirikuspa wañun cruzpi ch'aqatasqa. Y chay llawartaq hanaq pacha altarpi pay t'aqan chay llawarninta. Chaywan pay tarin wiñaypaq wiñayninpaq kay redencionta ñuqanchispaq chayrayku qankunaqa Jesucristo niqta mana huchayuq kankichis, santificasqa kankichis, chantapis cheqan runas kankichis, cheqan chasqas, tukuy huchas cruzpi tukukapun. Ñuqa 19 watayuq hunt'anaykama ñuqa chay chhika huchas ruwarqani, suwarqani chay chhikata, llullakurqani chhikata, ñuqa infierno ukhuman rinayta t'ukuriq kani. Pero Bibliata ñawirispa uj kuti wataqmanta ñawirispa, ñawirispa uj iskay kuti 10 kuti 200 kutita qallariyninpi ima yacharqanichu. Pero ñuqa huchas ruwasqasniy Jesucristo q'ipirikuspa wañun cruzpi llawarninta t'aqaspa tukuy hucha tukukapun. Chay llawarninta t'akaspa hanaq pacha altarpi tukuy huchasninchis llimphuchasqa kasan. Amén. Qankuna chayta creeyatinkichishchu? A ver, makiykichis uqharichis huchayuq kaqkuna. Pachi pachi, mana kanchu ujllapis. Pachi pachi, gracias quykichis. Ya. Ahorita. Desire that I long to worship thee.